Borom gwnang speaker sir no. Tini jora kom wngkha, jora rimani bagwi. 13tomo Legislative Assembly ni winter session ni tini fourth day. Aboni joto jara oro treasury bench o tongnai, hinkhe oro jara leader opposition ni joto MLAs rokno jotono house o joto tongnai rokno puila no Happy New Year. Thangnai 5 tarik January Rajyapal ni speech ni 1 hour speech khnawi tini o birodhi bench ni amendment no twi ang koyekta kok sanai. Jora komni bagwi koyekta point no sanai. Sara Tripura rajyoni kok ta ang sana thangliya, tamokhe jora komni bagwi. Only tini o 44 Raima Valley ni MLA hisabe ani constituency ni kok no bisi ang sana thangnai. Naidi, puila no o government no chini bono teisa 44 Raima Valley o no kaisa sinimung rikha je onek din bochor, onek bochor ageo no chini Dumbur Lake kaisa Narikel Kunjo a tongmani, aboni bisingtwi phano tini o government khub kaham. Tini oro house ni bisingni onek jon tini ani constituency Raima Valley Narikel Kunjo o thangya hinwi, thangya tongnai onek kom wngnai. Kintu oboni phaisingno ang sana muchungo. Narikel Kunjo thangna hwnkhe chini Raima Valley ni lamani poristiti no nukha na. Obono ang tini puila sana muchungo. Je chini Gonda Twisa Raima Valley area, je constituency o lamani Ambassa to Gonda Twisa lama 40 to 45 kilometers tongo. Hingke yang Omorpur main road ni simi Gonda Twisa 35 kilometers. Norok nukha je Narikel Kunjo o tabuk besirbak tini o chini oroni house ni ruling party ni Abhishek Deb kisa Dumbur Lake ni kok tisawi saka. Kintu aboni bisingo chini guruttopurno je chini nangmani, kintu amo kebo sanai kwrwi. Tamale chini je lama sana thangkha khe ani constituency o besirbak thangnai sorkar 25 bosor lagatar government je chaloknai government tongphuru lama swnamya kokya swnamkha. Swnammani bisingo tam lama hinmale PMGSY bai besirbak SCCL lama, NPCC lama. Tini o bortoman government thangnai 5 bosor, 2018 Bidhan Sabha je ni pore o government wngmani borok sago corona virus ni bagwi borok lama swnamaliya. Thik gosi. Aboni bisingo phano tini o bibhinno DM office wngthang, disa meeting o, DM office ni meeting o phano bibhinno minister bai achukgwi meeting wngphuru salaikha khe PMGSY SCCL lama sorkar, rajya sorkar ni yago kwrwi hinwi sago. Hingkhe obono ang sana muchungo. Omte oboni bagwi sabole dayi nanai. Rajya sorkar ni sakang khe omo central government ni yago se sao. Hingkhe ani aswk durbhagyo tini lama tongwibo kwrwi hai. Ani oro je PMGSY SSL lama more than 15, 15 tani bisi lama tongo. Aboni bisingo 100, 150 kilometer ni bisi. Je ani constituency ni bisingo. Hingkhe omono tini o lama chayani bagwi norok protek bochor nukna chini Gonda Twisa besirbak tamni lama oborot. Lama, twi, current. Omo tinta ni connectivity chini jara chini pahar oncholo tongnai chini chwng Tiprasa borok chwng khub sorol sohoj borok. Joto oro tongnai rok, house o tongnai rok, bukugo onek jon treasury bench thani bukugo bo chwng khlao. Chwng Tiprasa borok chini nangmani nangkukmani chwng naio, twi, lama, power, current, o tinta. Hingkha khe aboni bisingo connectivity tintani bisingo o je lama kwrwi wngkha hwnkhe chwng twi nangwi bo twi power, twi machine twlangnani hingkha khe aro lama kwrwini borok thangya. Je jagao current kwrwi aro twi machine norok DWS ni hoite machine kwbangma sanction khai rwphano rig machine twlangnani hwnkhe aro current nango plus lama nango hwnwi thangya. Government rio hinwi sao, norokni lakh lakh koti koti budget session ni simi khwnai phaio. Oro tini o speaker mohodoy ni khuktwi bo khwnakha kwbangma, tini o 3 din, 3 din basono bo khwnakha kwbangma no development ni khetre kok samani. Kintu othocho tabuk bo ani onekta jagao Ganganagar kaisa electric power onekta jagao tabuk list nai hwnkhe sabai maya, jemon Poltonjoy Para, Sibdol Para, Rajdon Para, Bata Para, Donti Para, Kartik Kumar Para, onek kwbangma Ganganagar constituency ni bisingo tabuk jora o current sokya onekta jagao tongo. Same amtwi haino lama bo kwbangma jagao sokya khe tongo. Hingkha khe ang no tini sana naio, o je road, twi, electricity, omono je jagao chini PMGSY lama, je onek somoi watwi, tabuk thangnai bochoro bo watwi ni karon, watwi wngphuru ration mairung twlangmaya wngwi Ratan Nagar hai, Domirat hai, Dolopati hai borok rok, Girachandra hai borok rok, borok ration mairung chamani osubida wngo. Chini sub division magistrate no sakha hwnkhe tamo wngnai, borok koyekta it bosai riwo, luwi riwo, erpore kha khe lab saboni je aro rang tongnai borokni se. Haini bagwi ang government no omono mananiya speaker mohodoy ni bisingtwi ang jara o department no je department ni je twiphang rokno ang sirina muchungo, omo tinta no, lama, twi, current no kisa mok khainani bagwi. Hingkha khe aboni twi kisa sabini tabuk ektu kisa swkang chini MLA sir Brishaketu kisa sara saka PMAY household. Borok kwbangma PMAY romnani khusi. Chini Dumburnagar RD block ni bisingo PMAY nok manai household kwbangma. Abono ang sana muchungo, o lamani karon no se borok abo lamani karon no it, cement twlangmaya ni onek jon nok kaham khe tangmaya. Hingkha khe abono, abo bo se related. মাননীয় সদস্য, please. Biswamol sir. We are new, this one. That's why speech, we cannot speech. No, no, I am not, I will try. I will try, sir. I am not denying that you are new, but please, please keep to subject, time frame. Hingkha khe tei kisa kok, chini hospital. Sastro hingkhe chini jotono nangkukmani, abo jotono salaio house o. Tini o chini Gondatwisa, ani Gondatwisa ni under o, Raimabili ni under o tinta, charta omo tongo. Tamne sub center, PHC center, PHC hingkhe je tongmani aboni bisingo onek staff tong. Staff tini o Roisabari hai atta bisi ni, atta bisi bai kaisa hospital, aboni bisingo matro duijona doctor. Duijona doctor kaisa chuti thangkha hingkhe tei kaisa se duty. Hingkhe patient atta bisi nawi kaisa hospital, PHC hospital. Bo bahai khe bo cover khlainai. Kuno somoi le doctor no sana khe doctor bahai khe ang cover khlainai madam. Kisa omoni twi bo department no kisa help khlai di. Doctor rok nije request ma khlai. Hingkhe Ganganagar bo same. Ganganagar kaisa interior hajar hajar gramanchol ni borok chini besir bhag no malaria. Gondasora thangkhe protik protik anai protek bochor malaria, diarrhea. Abo sob somoi khnao. Ei amoni bagwi hingkha hingkhe amoni hingkhe hospital bo kaham khe doctor kwrwi. Kaisa pregnant bwrwi rokno delivery khlainani kaisa doctor kaham khe kuno sonography kaham kwrwi, machine kaham kwrwi. Hospital o hachalmani lama hamya, 7 kilometer, 8 kilometer ni hospital o phaio. Delivery wngnani. kaisa kwrwi. Delivery wngmaya wngkha khe hospital o delivery ba Gonda Twisa o delivery wngmaya wngkhe borokno borok roho Kulai hospital o rohoro. Kulai hospital rohor khe kunu somoyo Kulai hospital ni teisa GB hospital refer rohoro. Thangnai koyek din age, koyek mas ni age o omtwi hai kheno chini bwrwi delivery wngmaya wngwi onek jon bwsa bai buma bai thwinai bo tongo. Haini bagwi mananiya speaker mohodoy, omorok bo speaker ni dara tei omo department no ang sri ranai. Hwnkhe tei kisa kok ICDS, ICDS center. Omo last, this is the last. ICDS center. Thangnai o chini MLA, chini MLA Samaloni Sombular je kok sao oboni kok twi. Chini ADC o, ADC o tini o ICDS ni power omo hinwi sao. Soita kam se samung kaham khlaiya hinwi. Ang tini sanai abono. O je ICDS no twiwi ani oro recruitment wngmani onekta, onek bochor poro, onek bochor por tini o aro interview wngmani, worker plus helper. Worker helper interview wngmani poreo na aro kunu department, aro kunu jogajog khaiwi aro ang kaisa local representative hisabe chwng bare bare ma achukha. Tabuk no sao je aro chini Gonda Twisa o onekta sub center, AWC sub center bondo khlaima tongo. Karon tamo hwnkha khe 7 bochor, 8 bochor tini aro samung khlai tongnai rok. O interview wngmani pore borokno batil khaiwi tei kwtal nakha hwnkhe substitute hisabe borok 7 bochor, 8 bochor samung khlaijak rok tabuk batil khaiwi abo somosya choli tongo. Department o bo janokha, haini bagwi department o, o je department tongnai minister ano tongnai no speaker mohodoy ni jate sina muchungo, o ani Gonda Twisa ni joto sub center je bondo tongmani abono khus nawi je tamo somosya abo naiwi onekta sub center tabuk bondo wng tongo. Hwnkhe onek, 46 ta bosor sub center interview wngmani bisingo soita jagao takhwna appointment proof khlaijaya kho. Amtwi rokbo naiwi thik khlaiwi immediately kaham khlaiwi chini aroni sub center rok cholinani bagwi request khlai. Okay, please. Hingkhai omo kok jora komba sana to tei kwbangma tongo, jora ma, jotono je amendment bill ni bisingo jora komba sanani bisingo sabai maliya, hingke je samani no birodhi dol ni je chini amendment twi phaimano oro juk khlainani bagwi ang kok riyo, ani kok ono pairikha jotono hambai.